titi edi sini kaisa suk tongmani khumulung par hinai sini jagoi tabo lukorok turuk borok phai tongo teibo kwbang khe phai tonglaio lukorok naimani nai tongdi norok choyabui tiya in tv ni bisingtwi tei share khaidi like khaidi tei bell icon sina tapokdi nongno tini teibo kaham tini khumulung par tini 1 তারিখ 1 মাস 2024 বিশি কাতাল ফাইমানি সালো বছর থেকে লোকল খাতং খাজাকে ফাইলাই চয়া থেকে ফাইলাই তংনাनै গেট জায়গা খাই তাই হারি বরক বছর কে লোকল প্রথম লাই ফাইলাই কা নাইনাनै বাগै তাই বিশি কাতাল না পালাইनो हाकेनो दाख्लायाव 2024 फाइमानि बिसि काताल लामसकलायनो बेरायलायो सिख्ला रक ताई सिख्लि रक ताई टय ट्रेन दंgo कानानि प्लाय खेनो tongko kalai guri tongmano tai tongko guri layo tai gari gora kalai tai balai khena sak laya hari bike tona jaga krei sorok kuplung bike gari abahai parking kuplung balai ke hasal ni lokoro phai nai phiyo khumulung okasha tongmani parno lokoro balai khena khatong khatan bising 2024 no nai no obahai ke guri lai phailai na habi ke truk phailai tongo tabuk tipor jora siko sarik tinta tamkho ke jaga rok samangala abusaka borok nai agi rogo bobo haina hari na ke toka taklai belai ke sanamjak tei phaima rok tai khumlo lokrok truk tabuk tipor jora tamjak abo sasuk sarik tinta tamkha belai ke bana nai je lokorok soya oi